dang kaba la na ai. Ndai dang ai gaw i, 3900 square mile ndai hpe tsun ai hku re. Sinpraw dingda jut kaw nna sinna maga hku gawn hkinggrup mat wa yang, mungmau, nangmak mazut, kawng sharawt, Siu mare de hprawt, dai kaw nna Sekhla hka hkan lung, Mali hka de rum, Gawgwi zup hku hprang, shinglet nawng manu ai, rai timung, ndai gaw e, ka da hte maren, ndai labau shang hku na ka da hte maren, hku na, nat hka lam dingyang wa leng, wan leng lam hpe, Namsi awng e hkawt, masum rum, tawng tung nung bum hpe tawt, Uru hka hpe hkawng pa e, Chyau hkang hkyet, dai hpang, Dala mung jarit matut gawn, Mali hku shagawng de hkrawn, hkyen bum ni langai hpang langai, Miwa hte jarit, nhpan ni hkrai, nhpan ni hkrai, 1960 ning January 31 ya hta Miwa hte Munghpawng Myen asuya shada myit hkrum masat shagrin da ai Sinpraw maga na lamu ga jarit hpe htan let, mungmau nangmak zup de bai wa zup sai. Dai daram wa dam kaba ai lamu ga ginra kata na, hka hte hkrang, lamu hpuntang nbung nhprang, bum pawng pa layang mahkra hpe Jinghpaw mungdaw ngu nna masat da nga sai. Jinghpaw mungdaw a lamu ga masa gaw, Shagawng bum ga hte layang pa ga, myu kayau lawm nga nna, lamu marang htu hkrat ai rap ra shadang mung bung taw ai. 80 lama hte 95 lama nga nhtawm, pa daw hta 60 hte 70 lama nga ai. Kasi kahtet rap ra shadang gaw, bum daw de 16 centigrade hte 21 centigrade nga nhtawm, pa daw de 26 centigrade hte 32 centigrade nga ai majaw, tut salili ai manu dan ai hpun kawa nam maling ni du shajang nga ai. Jinghpaw mungdaw nhtoi, 1948 ning January shata 10 ya shani gaw, Jinghpaw mungdaw byin pru hpang ai nhtoi re. British asuya lata na Munghpawng Myen mungdan shawng lawt lu la ai, 4 Praw 4 shata 1, 1948 ya a hpang hkrut e sha shadai daw sai re. Jinghpaw mungdaw nhtoi hta Munghpawng Myen mungdan a shawng nnan lang na gumsan magang U Saw Shwe Taik wa nan Jinghpaw mung a mare daju Myitkyina de du sa nhtawm, 1948 ning January shata 10 ya jahpawt hkying 8 aten e shata pru manau wang, Mandat nhku kata kaw shawng nnan lang na Jinghpaw mungdaw rapdaw hpe hpaw hpang dat ya sai. Dai rapdaw hpawng hta Sama Dawa Sinwa Naw hpe shawng nnan lang na Jinghpaw mungdaw a ningbaw lata san nhtawm, gumsan magang a man e nan ga shaka hkam la shangun sai. Gumsan magang wa mung, Munghpawng Myen mungdan a baw da ai npawt nhpang upde laika buk hpe Jinghpaw mungdaw ningbaw nnan Sama Dawa Sinwa Naw a lata de ap ya sai. Shing rai shawng nnan lang na, Jinghpaw mungdaw asuya hpe mung dai shani jang hpaw ninghtan dat sai. Dai shani hpe Jinghpaw mungdaw nhtoi ngu masat shagrin da sai rai. Shing rai, Munghpawng Myen mungdan a npawt nhpang tara hte maren, Jinghpaw mungdaw ngu ai n nga jang, Munghpawng Myen mungdan ngu ai mung nga sa na n rai. Dai lam gaw, Jinghpaw mungdaw hpe lu la tawn ai akri hte akyu ara rai nga ma ai. Jinghpaw mungdaw byin tai pru wa hkra, ji wa ni shakut shaja ai lam ahpa atang n rai, salu salat, law law hpaw du baw sai hka law law hkaw let, asak ap nawng nhtawm, ten hkying, ten hkying shaning law law ru yak jam jau, hkam sharang nna she lu tawn da sai rai. Shing rai, anhte a manu dan la ai Jinghpaw mungdaw gaw mungkan ting de nga chyam tawn sai, taw sai, Jinghpaw Wunpawng sha ni yawng a matu arawng lu ai, hkring dat lu ai, laksan maduk da lu ai, buga ginra, mungdaw mungdan nan rai nga ai. Sumtsan maigan, kanang de mi du hkawm mat wa rai tim, hpaw wam hpaw dam mi n rai, mungdan lu ai amyu, ji woi hkring dat lu ai amyu ni anhte rai saga ai. Dai hte maren, ndai Jinghpaw mungdaw a htingnyit htingbu kata e rau jawm shanu nga ra nga ai kaga amyu sha, Sam, Myen, Miwa, Gala, shan hkraw shang chyang hpunau ni nlang mung, jasam mi n rai, rau dung rau nga hkrai, shada tsawra makawp maga hkat let, pyaw ai ten, yak ai ten, lam shagu hta karum shingtau hkat nna, shada pu gang sing machyi hkat chye ai hpunau majing ni nan rai nga mali ai. Lahta na lam ni mahkra gaw, anhte a sit lali ngwipyaw hku rem la ai Jinghpaw mungdaw byin pru wa ai lam hte, Jinghpaw mungdaw nhtoi a labau ni nan rai nga sai law. Ndai hte gaw ngai hku na ndai Jinghpaw mungdaw nsen ngu kaw nna e, di shana hku re, anhte matut na hti mayu ai ni, matut na hkaja chye masing mayu ai ni nga jang, ngai kaw e ngai sa na di ai. Ya hpang gaw anhte hpung nta kaw e, anhte Jalaha hku na lawm galaw da ai ndai laika dum kaw e mung, anhte ndai ni hpe e, dai shara kaw anhte dan da wa na hku re, chyeju kaba sai. Jinghpaw mungdaw byin tai wa ai labau hpe atsin ayang hti shalai ya ai Salang Kashi Lapya Labu hpe grai chyeju kaba sai. Ya matut nna, Shadang Kawa Gumlat Zau kaw na mahkawn ngwi hpe mahkawn shawa na re. Lu wa ni yawng hpe ngwi pyaw ai shaning wa shaning na jahkrat u ga. Mahkawn rai mahkawn sayang ga lu ni, shaga mayu ai. Anhte ning dai zawn, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, ndai Japan mungdan kaw du taw ai ndai Karai Kasang a shaman chyeju re ai. Rai timung, anhte ni ndai myu sha ni jam jau lu ai ten hta, anhte ndai zawn e Japan mungdaw kaw du ai nga gaw, anhte hpe Karai Kasang gaw shaman chyeju hte arau, anhte hpe lit tsam ai re ai ga re ai. Dai majaw gaw, anhte Karai Kasang a lit tsam ai lam hpe anhte n hprawng ai sha, anhte hprawng yang, anhte langai sha n re, anhte na, anhte kanu kawa ni, kunting kunta masha ni, rai na, anhte myu sha ni yawng nga kaba mayu ai hkrum na re. Dai majaw, anhte ni langai langai karum hkat lu na matu gaw, langai na hkam sha lam langai chye yang she mai ai. Dai majaw gaw, anhte shawng nnan myu sha ni hpe karum na nga hta na, anhte na hpunau ni myu sha ni hpa hkam sha taw nga hpe, shawng nnan hkam sha lu hkra anhte jawm shakut ga. Mahkawn mungwi hte shanglawm mat ya ai, shadang kawa gumlat zau hpe grai chyeju kaba sai. Matut na ya, anhte Jinghpaw mungdaw a matu hte tsin-yam hkrum taw nga ai hpunau ni yawng a matu, sara ma anhte tsawra hkungga ai, hpung sara rai nga ai, sara num dum sha Hkara kaw na hpyi hpyi ya na hkying ten re, sara num dum sha Hkara tsawra hkungga ai, shaga dat dat ai law. Anhte akyu hpyi sajang na matu yawng hkra, rawt tsap na matu, manu ai ni mahkra rawt tsap ai hte e, akyu hpyi lam hpe sajang wa ga, manu ai ni gaw dung let e, anhte akyu hpyi lam gaw sajang ga, shawng nnan e, manit 2, tinang a myit masin kaw nna e, anhte mungdaw mungdan a matu, anhte amyu sha ni a matu, anhte myit masin hte manit 2 anhte kyu jawm hpyi ga, dai ngut ai hpang ngai hku na matut na kyu hpyi na hku re, kyu hpyi ga. Chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra san seng dik htum nna, htani htana chyeju hpung shingkang hte agrin agrau nga ai, asak Madu chyeju Madu Karai Kasang anhte a Wa e, Madu Karai Kasang Wa e, Madu gaw dinghta ga ntsa gaw, amyu wunpawng sha ni ngu na Madu Wa nang, amying shingteng jaw let e hpan majang da ai ni dai ni anhte rai nga ga ai law. Madu a hpan da hkrum ai ni rai nga ga ai hte maren, dai ni Madu gaw anhte hpe n kabai da ai sha, anhte amyu wunpawng sha ni hpe Madu Wa nang lam woi wa majaw, Wa jaw shakawn ga ai. Wa e, wunpawng amyu sha tai lu ga ai majaw, Wa jaw shakawn ga ai law. Anhte n ging n dan ai agang chyalang re ni rai ga ai rai timung, Madu Wa nang anhte hpe galoi mung tsawra ai hte e, woi lakawn wa ai chyeju hpe e, ndang sumgra chyeju dum shakawn ga ai law. Chyeju Madu Karai Kasang Wa e, dai ni ndai shara gaw e, Madu hpe e, nawku daw jau na matu san da ai nawku Htingnu kata gaw e, Madu e, anhte ndai daram wa mi rau sha, langai hkrai myit masin kraw lawang kata kaw nna, Madu Wa hpe e kaja wa nan kamhpa manoi manat ai hte, ndai ahkying aten hta e Madu Wa man de kyu hpyi sajang na ahkaw ahkang, ahkying aten hpe hkam la lu ga majaw, Wa a chyeju hpe shakawn ga ai re. Wa Karai Kasang e, dai ni Madu Wa nang hpan da hkrum ai, anhte amyu wunpawng sha ni hpe e, hpan da nna Madu gaw kabai da lam n nga sha, woi lakawn wa ai Madu wa rai nga ndai law. Dai hta grau nna dai ni, anhte amyu sha ni hpe e, Wa Karai Kasang e, lamu ga Madu, Madu wa nang shatai ai hte e, lai wa sai 1948 ning, January shata 10 ya shani kaw na e, anhte hpe e, lamu ga Madu, Madu wa nang shatai lai wa sai. Ya dai ni, mani na ahkying aten hta e, 76 ning, 67 ning, hpring sai hpe e anhte myit dum let e, Wa Karai Kasang e, Madu wa man de dai ni anhte chyeju dum ai myit masin hte anhte sa shang wa nga ga ai. Wa Karai Kasang e, Madu gaw anhte hpe e, lamu ga sutgan jaw ya ai shaning na na rai mat wa sai. Rai timung, Wa Karai Kasang e, dai ni anhte sut sing kaja ni, anhte n tai kau lai wa sai yubak mara ni hpe mung Wa gaw hpyi nem man ga ai law. Lai wa sai ahkying aten hta e anhte amyu wunpawng sha ni, Madu wa jaw ya ai ahkaw ahkang, chyeju ni hpe e n gawn n sawn ai na mung anhte asak hkrung hkawm sa kau lai wa na saga ai law. Wang lu wang lang rai na, tinang a pyaw daw kadaw na asak hkrung hkawm sa kau lai wa saga ai law. Madu e, Wa gaw hpyi nem tawngban ga ai law. Madu wa kaw na, ahkaw ahkang hte lit ngu ai hpe Madu wa nang jaw ya hta, ahkaw ahkang hpe jai lang nna, lit hpe n la kau ai ni anhte rai wa saga ai law. Madu e, dai ni dai yubak mara ni mahkra hpe Madu wa man de anhte hpyi nem tawngban ga ai. Madu gaw dai ni anhte hpe e sutgan lamu ga lam shagu hta e hkum tsup ai chyeju jaw ya nit dai. Wa Karai Kasang e, Madu a ninghtoi ngu ai ninghtoi de mung anhte hpe woi lakawn wa nit dai. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte lamu ga Madu ni anhte rai ga ai ngu rai timung, anhte a myit masin kaw na sha anhte madu lu nga ga ai law. Tatut hta anhte n lu madu nga ga ai, Wa Karai Kasang e, dai ni, ndai tsun na e, hpyen wa lata kaw sha anhte naw nga nga ai ahkying aten naw rai nga ga ai. Madu wa hpe n chye shi ai, Wa hpe n hkap la ai, n kamsham ai ni a up hkang ai kata kaw anhte naw nga pra nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, Madu matsan dum la ya rit, anhte a kamhpa shara gaw Madu wa chyu sha rai nga ndai. Madu wa chyu sha mahkra hpe jawng chye ya lu Madu wa re. Dai ni anhte myit malai majing de Madu wa man de bai sit shang wa ai ni langai hkrai Wa nang shapring sai ya nga rit. Dai ni anhte myit mu na na nna, anhte a pyaw daw kadaw ai kaw na anhte dum hprang wa ai hte, Madu wa man de anhte bai nhtang wa ai ahkying aten hta e, Madu gaw anhte hpe kabu gara hte anhte hpe e hkap tau bawp la ai hte e, dai ni yawng hkye madai let Madu wa kaw hpyi nem ai lam mahkra hpe e matsan dum ai hte madat mara na shaman ya rit. Madu wa nang anhte hpe jaw da nit dai, ndai lamu ga hpe e anhte madu lu ai hte e, anhte nan ndai hpe e tatut up hkang hparan lu nna, Wa Karai Kasang e grau nna Madu a mungdan gaw de lu na matu Wa nang anhte hpe atsam jaw rit, ahkaw ahkang jaw ya rit, du gaw kyu ra hpyi ap ai. Dai ni lamu ga ndai mungdan hpe e anhte hkam la lu na matu, lai wa sai ahkying aten hta e anhte a hpu shawng hpu ba, anhte kaji kawoi ni, grai hkyi si ba si let shakut shaja let e, ndai tsun na, mahtai shapraw da ngut chyalu rai sai law. Dai hpe e, Wa Karai Kasang e, dai ni anhte hku na e, matut na hkringhtawng bai dagraw ai lam hta e, ra rawng gawng kya nga ga ai. Wa Karai Kasang e, anhte kaji kawa ni, share shagan kaba ni a shakut shaja sa wa ai lam hpe anhte bai myit dum nna, dai ni kalang ni bai e, anhte myu wunpawng sha ni langai hkrai gaw myit nden shaja let e, ndai hpe matut na, makawp maga sa wa lu na, chyeju ahkaw ahkang hpe Wa nang jaw bang da ya rit. Dai ni anhte myu wunpawng sha ni, Wa Karai Kasang e, hkra myit hpri hte rai nga ai. Anhte ndai maigan mungdan kaw e anhte ja ja wa, anhte Wa hpe e wang lu wang lang anhte marawn jahtau lu ga ai. Rai tim, dai ni anhte sai daw sai ten ni nkau mi, Wa Karai Kasang e, hkra myit hpri let e, myit kaji karen let e, matsan yen na kawsi hpang gara hkrum let nga nga ni law law rai nga ai. Mying hku na anhte mungdan madu lu ga ai ngu rai timung, tatut hta anhte a shara gaw anhte n lu madu nga ga ai, anhte n lu nga nga ga ai. Wa Karai Kasang e, anhte a ngu na anhte n lu tsun nga ga ai law. Madu matsan dum la ya rit, Wa Karai Kasang e. Dai ni mi na nhtoi hta e anhte myu wunpawng sha ni mahkra, Madu jaw ya lamu ga hta anhte grau nna, rawt jat galu kaba wa nna, chyeju she Wa nang jaw bang da ya nga rit. Dai ni hpyen yen tsin-yam hkan e jam jau jau hkum hkrang nga ai hpunau ni yawng hpe matsan dum la ya rit. Yawng a hkrap ngu hkrap ngoi nsen, hpyi shatsau ai nsen hka hpe hkap la na shaman ya rit. Wa Karai Kasang e langai hkrai gaw, tinang a tinggyeng myit, tinang langai hkrai a rawt kawt lam hpe tam ai hku n re sha, yawng hkra kahkyin hkum ting ai hte e, naw kaji kadun nga ni hpe e, Wa Karai Kasang e, pawn ba let e shada, pawn ba, mahku marat rai let e, anhte rawt jat galu kaba wa lu na chyeju jaw bang da ya nga rit. Anhte a kamhpa sha Madu a chyu sha re, Madu a chyu sha anhte hpe lam woi ya lu Madu a re, Madu a chyu sha anhte hpe mahkra hpe dang di ya lu ai, shabyin ya lu Madu a re ngu hpe anhte kamsham ai hte, dai ni makam masham hta magam bungli lawm ra ai ngu ai mungga hte maren, kamsham ai hte e shakut shajat sa wa shaloi, Madu gaw anhte langai hkrai hpe e grau htum ai chyeju jaw ai hpe ja ja kamhpa nga ga ai law. Dai ni ndai shara gaw rau sha myit shawang langai hte dai ni anhte mungdaw mungdan a 67 ning hpring ai hpe anhte myit dum let e, anhte kabu gara chyeju shakawn ai hte hpawn, Madu kaw matut na anhte shawng lam hpe e, anhte gam maka hpe e, Madu kaw ap let e, anhte kyu hpyi ai, kyu hpyi nsen ga mahkra hpe Wa nang hkap la na shaman ya rit law. Hpyi lam ni gaw n ging n dan na ga ai, n hku n tsup na ga ai, anhte ra ai hku n rai u ga, Madu wa myit ra ai hku she rai lu ga. Anhte hpe hkye hkrang la ai, ningsin kaw na ninghtoi hte woi wa ai, Madu Yesu Hkristu a mying nsang gang let akyu ra hpyi ga ai, tsaw htum ai, sam htum ai, sa du wa ai. Amen. Yawng dung ga. Akyu hpyi ya mat wa ai, Sara Num Dum Hpya Hkara hpe chyeju kaba dik sai. Dai ni, dan re ai ahkying ten jaw na, shang lawm ya ai, tsawra ai, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni yawng hpe, grai chyeju dum ai lam tsun mayu ai, bai na, ndai akyu hpyi ai lamang kaw shang lawm ya ai, bai na, ya akyu hpyi hpawng lamang ngut ai hte, madu masha hte, shadu hpawng ya tsawra ai, nu wa hpunau ni yawng hte hpe chyeju grai kaba ai. Ya matut na anhte, dai ni na, 67 ning hpring Jinghpaw mungdaw nhtoi kyu hpyi lamang hpe hkungting dat na matu, mahkawn hti hkum anhte mahkawn ngwi bawk daran da re, n nga yang nang shawng gaw rai nga ai. Mahkawn hti hkum 43, hti hkum 403, 403. Mahkawn hti hkum 403 hpe anhte yawng rawt tsap let jawm mahkawn shakawn nna, anhte a hpung up sara rai nga ai sara kaba Reverend Hpang Da Ram Jau na shaman let dai ni na, ndai Jinghpaw Wundaw 67 ning hpring Jinghpaw Wundaw kyu hpyi lamang hpe anhte shangut ga, chyeju dai wa sai. npawt rai nga ai hte, ngwipyaw ai chyeju Madu rai nhtawm, dai ni langai hkrai hpe lam woi ningshawng chyeju jaw ya nga ai Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju akyu ara, lamu Madu, ga Madu rai nna, dai mungdan hpe mu jaw ya let, gawde rawt jat galu kaba sa wa lu na chyeju ni hpe jaw ya nga ai Kawa Karai Kasang a tsawra n-gawng n-wai myit. Chyoi pra ai Wenyi a nawn masum ai, myit hkrum mang rum ai, shaman ya ai chyeju ni gaw, dai ni